Bahkan na'-kana' TikTok samangkèn, masya Allah, ri'-bâri'na bâdâ rèng atanya, "Kadhi ponapa hukumma orèng ngonten neng TikTok sè hasèlla ka'dinto ompamana èdhâ'âr?" Can ghulâ, tergantung kontenna. Bahkan bâdâ fatwa dâri Raden Kiai Haji Muhammad Thohir sebelum sèdhâ apidato neng Al-Mukri, manabi kontenna dakwah. Sè larana Raden Kiai Haji Hamid Amjad Tuampar nge-live, dakwah sè èdhâbuwâghi, Ustadz Abdus Somad, dakwah sè èdhâbuwâghi. Ka'dinto halalan thayyiba, bhâghus ollèna èdhâ'âr cè' bhâghus. Coma, kadhi ponapa manabi konten-konten sè jhubâ'? Akadhiyâ konten panjhennengngan, saporana-saporana ta' nutup aurat. Mayu, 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 dâ' emma rèya paos, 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 paos. Bhender, bhender, bhender. Ta' ollè, haram hokom. Kadhi ponapa orèng manabi ompama neng è TikTok ka'dinto, dhâggi' pas sebarraghi. Ta' napa, ta' napa neng nèka. Pong-pong mangkèn nèka ghulâ abahas sakonè'. Sè ta' berhubungan, yang penting ma' pola manfaat. Kadhi ponapa hokomma orèng tamènta neng è TikTok? Dan ghulâ nèka kèng ta' apal, coma jelas bâdâ larangan orèng tamènta sè ka'dimma tamènta ka'dinto ongghu ta' bhâghus. Conto-conto, hadis Rasulullah bânnya', di antarana, "La yazalul abdu yas'alun nasa hatta ya'tiyallah azza wa jal yaumal qiyamah, wa ma ala wajhihi muz'atu lahmin." Ka'dinto sè adhâbu Abu Nu'aim, ka'dinto hadis sè riwayataghi jhughân sareng Abu Nu'aim Al-Asbahani è dâlem kètab Hilyatul Auliya'i wa Tabaqatul Asfiya'i. Ka'dinto èdhâbuwâghi bahwa manabi bâdâ orèng tamènta sè ka'dimma è TikTok ompamana, ka'dinto ta' bu-ambu lakar manossa ka'dinto, maka ghu'-lagghu' ketika Allah ka'dinto ngolatè, seakan-akan manossa ka'dinto ta' terolatè sama sakalè, ta' èpandang dâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anapa sabâb? Asabâb kalakowanna tamènta. Bân hokomma èperinci, maksud dâri bab ka'dinto, ka'dinto ulama. Mayu paseriusa ghâllu sakejjhâ'. Ulama adhâbu, maksud dâri hadis ka'dinto kadhi ponapa? Maksudul bab wa hadithihi an-nahyu 'anis su'al, wattafaqal ulama alaihi idza lam takun daruratun, wakhtalafa ashabuna fi mas'alatil qadir 'alal kasbi 'ala wajhain. Manabi ompamana kèng ghâbây kasab bi' orèng. Manabi ompamana panjhennengngan kèng akasab, akasab ka TikTok, saporan, saporan. Bâdâ orèng ta' ngakan mon bânnè karna TikTok tamènta. Lakar kasabhâ, maka ka'dinto bâdâ duwâ' pendapat, ca'èpon. Mon kèng darurat, bâdâ duwâ' pendapat. Mon kèng mampu panjhennengngan, maka wajib alako, mampu alako, hokomma haram. Manabi tamènta. Haram, paham ènggi? Coma, bâdâ sè adhâbu, "Watsani halalun ma'al karahati bi tsalati syurutin." Sè nomer duwâ', orèng tamènta neng è TikTok otabâ tamènta neng è jhâlân ollè hokomma, tapè makro èkowa. Tapè kalabân sarat tello'an. Napa'an? Nomer sèttong, alla yudilla nafsahu, wa la yulihha fis su'ali, wa la yu'diyal mas'ul. Dhâddhi bâdâ sarat tello'an mon terro makrowa, dâri haram aobâ ka makro. Sè nomer sèttong, kodhu ta' ngèna'aghi ka abâ'na. Mon abâ'na mangèna tamènta, "Mayu, Ka', engko' ta' ngakan tello arè, mayu, yâ. Engko' ta' ngakan sama sakalè, dinna' rèng apa rèya, rèng apa, rèng apa ma' tadâ' mayu, dimma yâ topina, topina. Engko' ta' ollè sakalè moghâ lagghu kèng bâgiyâ pakan embu', saporana embu' yâ ta' ngakan." Aro, ta' ollè. Anapa sabâb? Asabâb neng ka'dinto dâ' ka abâ'na ka'dinto maapes. Sè nomer duwâ', wa la yulihha fis su'al. Abâ'na ta' maksa kaangghuy mènta. Mon maksa, pas saka'dinto ompamana, "Dâmma orèng rè. Ma' pas tadâ' mayu, Bâ, ma' pas tadâ' dinna' dâ' rèng aberri' sakalè molaè ghu-lagghu. Pola kèng tadâ' rèng Islam sakalè, kapèr kabbhi ngara dinna' rèya." Kassa maksa. Manabi maksa, berarti ka'dinto hokomma ta' ollè. Berarti harus ta' maksa. Antara laèn, orèng nyarè amal masjid, pas èberri' polisi tèdung, otabâ èberri' dhâng-adhâng, ka'dinto hokomma haram. Paham, paham, ghi? Sè nomer tello', wa la yu'adziyal mas'ul. Ta' ollè orèng ka'dinto nyakè'è dâ' ka orèng sè aberri'. Mon orèng sè aberri' pas ècella, umpama, "Wah, Ma' karo kèng aberri' bhunga, kèng ta' andi' polè, yâ, Bâ, kakè, Bâ, ma' karo aberri' bhunga, Bâ. Lè, haram, ta' ollè, karna nyakè'è atè. Mon orèng nyakè'è atè, maka ka'dinto hokomma ta' ollè, ampon, sebbhârraghi neng TikTok ta' pa-napa, ghi. Dhâddhi tello', syarat orèng mènta neng TikTok, ngemmes neng TikTok tello'. Nomer sèttong, sè pas bisa dhâddhi makro secara umum haram. Coma sè pas bisa dhâddhi makro kalabân tello' syarat. Kalabân umpama darurat bâdâ tello' syarat. Nomer sèttong, kabâdâna ta' maèna. Sè nomer duwâ', èngghi ka'dinto manabi manossa ka'dinto è nalèkana mènta ta' maksa. Sè nomer tello', ta' nyakè'è dâ' ka orèng sè èpènta. Paham, paham, ta' èngghi? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi hamdan yafuqu hamdal hamidin. Hamdan yakunu ridhan wa mardiyan 'inda rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-akramil aslaf, al-qaimi bil adli wal insaf, al-man'uti fi suratil A'raf, al-muntakhabi min aslabis syirafi wal butuni syiraf, al-musaffa min muswaswi Abdillah ibni Abdil Muttalib bin Hashim ibni Abdil Manaf, alladzi hadaita bihi minal khilaf wa bayyanta bihi sabilal afaf. Allahumma rabbi shrah li sadri. Amin. Adhu, ngantok kabbhi ngara. Ya Rabb. Ma' dâ' iyâ, Besti. Ngèrèng-ngèrèng, manabi bâdâ Allahumma berarti du'a. Bânnè du'a ghi mandhâr dhuliyâ matè, enten. Mandhâr paju alakè sè ghântheng. Mon ta' paju, mayu alakè engko'. Èolangana polè, èngghi. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Mon amma ba'du, jhâ' amin. Samahatan ulama al-a'izza, pamarè ghellâ' ghâllu marèn. Para alim, para ulama, para masyayikh, langkong-langkong dâ' ka ajunan salèrana sè molja, Kiai Ahmad Zubaidi Ra'i, mènangka pangasuh Pondok Pesantren Al-Husain, sè samoghâ beliau parèngna lanjhâng omor, sè samoghâ beliau parèngna sehat wal afiyah, moghâ-moghâ beliau barokana aghili dâ' ka kaulâ kalabân panjhennengngan. Ajunan salèrana sè molja Kiai Ahmad Khalili, jhughânan ajunan Samaha As-Samahah Kiai Bahruddin Bulkini, jhughânan sè ngondhâng abdhina tarètan Ustadz Miftahul Arifin. Sih, sè manis, alhamdulillah. Senyumnya bikin bahagia, kawan. Sè samoghâ'â ta' abinè duwâ'. Uhuy. Teppa' ka binèna sè nyarèng rowa. Sè kacamataan kassa. Iyâ, jhâ' dhâng-paddhâng mon abinè, mana luwi ghulâ dhâggi' bâdâ duwâ'na. Adhu, aghâjâ', aghâjâ'. Sadhâjâ para jam'iyah hadrah sè sowarana masya Allah, tabarakallah. È nalèkana maos ghellâ' dân ghulâ dâpa', adhu, bulun kolè' jâgâ kabbhi. Kèng ta' onèng bulun kolè' sè kamma. Sadhâjâ para santrè jhughân tokang syuting, sè alhamdulillah ka'dinto bâdâ sè dâri Galis, bâdâ sè dâri ka'dinto, youtuber-youtuber, moghâ-moghâ parèngna tamba maju, moghâ-moghâ tontonan FYP kabbhi. Moghâ-moghâ panjhennengngan ka'dinto tamaso' orèng sè ècatet ahli ibadah èkacintai sareng Kanjeng Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadhi ponapa kabhârra saè sadhâjâ, ènggi? Ta' patè. Anapa ma' ta' patè? Polana ghulâ lambat? Sorry, yè. Saè sadhâjâ, moghâ-moghâ parèngna saè. Panjhennengngan sè andi' otang bâgiyân wa-towana parèngna ceppet nyerra otang. Nèser sè èotangè. Jhughânan panjhennengngan sè ta' andi' ana', moghâ-moghâ parèng ceppet andi' ana'. Adhu, ma' ranyèng aminna, jhâ' ghi' dâ-ngodâ. Andi' ana' bân sapa, pèstè? Moghâ-moghâ panjhennengngan tè-santrè sadhâjâna èparèngana paju lakè sè ellu-ghellu ghi' ta' marè. Sè kè'-lakè' moghâ-moghâ èparèngana andi' binè sè raddhinan bân Syahrini. Sè nyamana Sahrotun. Moghâ-moghâ panjhennengngan sadhâjâ èparèngana sukses dhunnya akhèrat. Amin, Allahumma amin. Nabbhi sè èkalèburi kaulâ kalabân ajunan èngghi ka'dinto Kanjeng Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. The King Prophet of Muslim, raja di atas raja, manusia di atas manusia, insan pilihan Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukan hanya manusia biasa yang cinta terhadap Nabi Muhammad, tapi para malaikat cinta terhadap Nabi Muhammad. Allah Subhanahu wa Ta'ala cinta terhadap Nabi Muhammad. Mudah-mudahan kita dicintai oleh Nabi Muhammad. Amin, Allahumma. Para ajunan sè samè molja, abdhina mangkat asar ghellâ', karna kalerressan dhâri roma ka'dinto sè terro dâpa'a ka jhâlân rajâ. Ka'dinto sara'an sareng Kè Kholil Yasin. Nyaman dhisan dhân ghulâ lar-lar. Parjhâlânan manabi dhâri ka'dinto 4 jhâm. Jhâ' aku tako' dhâddhi lakèna, Lè'. Sè terro kalowara ka lorong rajâ ka'dinto sajhâm langkong. Karna jhâlânna jhâlân tol. Tol-ngantol. Dhâddhi, mangkèn yâ cor, cor-ancor. Tad Fathor ka'dinto entar ka compo' bi' ghulâ ta' èbâghi karna ghulâ da'i muda. Anapa ma' èkoca' da'i muda? Karna muda ètelpon OTW. Coma dhân ghulâ ta' malambata. Èstona andi' tello' acara. Karna tatangghân matinggal ka'dinto matè, pas nelpon abdhina, ngèrèng ma' ghellâ'. Neng è Kadungdung. Dhâddhi dhân ghulâ èngghi siap hadir. Dhân ghulâ yang penting sabâ' dâ'-adâ'. Kèng terro nyo'ona mau'idhah tekka sakadâr ka'dinto èngghi. Nelpon ka Tad Fathor kol 9, kor bâdâ ka'dinto, Kèyaè. Oh, siap. Ternyata marèn sebelum maghrib nelpon. Ajunan bâdâ ka'dimma, acarana ajunan samangkèn è Tamberu. Ya Allah, ghulâ nangès, ya Allah. Dâ' remma engko' rè, dâ' remma. Dâpa' dâ' ka'dissa' pas bâdâ Syekhona Raden Ki Haji Muhammad Isbat Abdul Qadir. Pakadhi ponapa dhân ghulâ sè adina'aghi cangkola? Arembhâk ka tuan rumah, è ka'dissa' acara ampon èmolaè è Kadur. Adhu, tuan rumah saporana tinggal manabi sak-rosak acara. Dhân ghulâ, meskipun è padâ napa, cora' cè' bellè ta' metto dârâ. Syekh kowa. Bahkan dhân ghulâ è dâlem atè pola jhâ' idinna ka Tad Fathor ghulâ la ta' osa la abâliyâ bhâi ca'na ghulâ. Coma Tad Fathor adhâbu, "Tinggal, jâ-kajâ ngèrèng. Kor la hadir. Lebbi-lebbi mangkèn taon baru, dhâggi' sampè' 1 Januari." Ha, sajjhâm, sajjhâm, sajjhâm. Lanjut. Ta' napa sajjhâm, ghi? Maghi ojhân ta' napa? Yâ èngghi mon ojhân, jhâ' ghulâ ta' èonjhâng tokang sarang kanto. Dhâddhi dhân ghulâ nyo'on sapora èngghi, lebbi-lebbi ka kèyaè nyo'on sapora lambat, mandhâr-mandhâr ka'dinto jhughân kèngèng barokana ghuru-ghuru, sehingga ghulâ bân panjhennengngan dhâddhi orèng jhâjâ molja dhunnya akhèrat. Nyapora sadhâjâ ta' èngghi? Karna ka'dinto haqqul adami, manabi ajunan ta' nyapora, tako' Pangèran ta' nyapora. Ampon. Dhân ghulâ maca kètab, nyamana ka'dinto I'anatut Thalibin. Manabi ta' kalèbâ juz 3, sè ngarang Sayyid Abu Bakar Sato. Pasèra sè ngarang? Ah, ghântheng mon dâ' iyâ rèya, "Trèsna bulâ dâ' dhika." Si. Ampon, adâ' la kopa' kabbhi. Ellu' pamarè ghâllu mara kopa'a. Mon sè dâ' iyâ nyanyian sè terkenal mangkèn sè lagi viral, "Trèsna bulâ dâ' dhika, ampon tadâ' jhâlânna, bânnè karna ta' trèsna, tapè bulâ terpaksa apèsa kalabân dhika, ongghu cè' sakè'na." Sèra sè nyanyi, sèra sè nyanyi? Aranizar, mantap. Mon sè ngarang kètab ghi' bhuru, pasèra asmana? Ah, ghâghâ, mon dâ' iyâ santrè ongghu rèya. Mayu-mayu sè tao nyamana ghi' bhuru asmana kèyaè sè adhâbu, sè ngarang kètab I'anatut Thalibin, pasèra asmana? Èberri'â pèssè. Santrè-santrè. Kadâ', kadâ'. Hadiah dâri dân ghulâ. Sè onèng pasèra? Ah, rajâ pèssèna kè. Ayo, kadâ', kadâ'. Bâdâ sè onèng santrè. Mayu, mayu. Kor la onèng nyamana. Bâdâ, bâdâ, bâdâ. Oh, panjhennengngan, ngèrèng, ngèrèng. Aduh, ghântheng rèng ana'. Mon nyarè lakè jhâu-jhâu. Oh, la bâdâ, alhamdulillah, kè. Tamba'an dâri ghulâ dâggi' ella, Ka' Iman. Bâdâ mik polè, mik polè. Oh, di situ. Cek, cek. Kanto, kanto, kanto. Sih, manis, sweet, sweet. Bâdâ ètèk. Uhuy. Bâdâ ètèk buru ka dâjâ. Nèka ngètèk kèng jâ-kajâ. Pasèra asmana panjhennengngan? Muhammad Arinal Haq. Muhammad? Arinal Haq. Muhammad Arinal Haq dipanggil? Aril. Aril. Aduh, iyâ nyamana, yâ. Hah? Andi' bhâkal? Bhunten. Oh, mon ngan rèya kana' maghi. Hui. Wa' mèlè sacadârân lo ta' peddhâng rèya. Kèng peddhâng jhâ' raddhin. Dâri ajunan ton ghulâ enten ta' ajhelling, napana ghulâ sè ghi' ajhellinga. Sorry, yè. He, Habib pasèra, Sayyid pasèra sè ngarang kètab I'anatut Thalibin? Sayyid Abi Bakar Sato. Wah, ghântheng nèka, nèka, nèka. Dâri ghulâ mènta kèya. Kasokanna. Dhâr barokah bi' Allah. Amin. Mandhâr kowadhâ ongghâ ka Mekkah, ka Madinah. Aduh, 50, yâ. Bakar-bakar, yâ. Basrah. Uhuy. Ma' ngejjhit. Basrah ka'dinto manabi ta' onèng panjhennengngan kabârâ larangan luar. Basrah manabi santrè onèng, neng è ka'dimma Basrah ka'dinto pernah onèng ta' èngghi ano, neng Alfiyah kan bâdâ. Ulama sè terkenal neng nahu, bâdâ ulama Basrah, bâdâ ulama Kufah, lerres èngghi. Ulama Basrah ka'dinto manabi daerah samangkèn èkoca' Iran. Sedangkan Kufah èkoca' Irak. È ka'dimma ka'dinto padâ ta' tao. Iran ka'dinto bâdâ na'-kana' dâ-ngodâ rosak kalakowanna para bapa', rosak kalakowanna ka'dinto para ibu. Kalakowanna bân arèna èngghi amaèna kata nèka. Napa nèka? Nah, ngandhu' dârâ. Nah, bâdâ sè tao. Bâdâ dinna' dâ' iyâ. Bânnya'. Sè ngajhi ngandhu' dârâ, lho. Kalakowanna ngandhu' dârâ. Bahkan, ko'-lakowanna lako calling, video call, VC bân cewek. "Sayang, demi cintaku padamu, andai kamu ada di atas gunung akan kudaki. Andaikan kau berada di dalam laut akan kuseberangi. Demi cintaku padamu, Besti." Kalakowanna kabbhi kalako. Maksiat ponapa sè ta' èkalako, bejjat orèng ka'dinto. Sampè'-sampè' è nalèkana ka'dinto pas matè na'-kana' ka'dinto. Dâ' napa ca'èpon? Kadhi ponapa? Ghi' jhâ' la matè dâ' nyabâna. È nalèkana matè onèng-onèng sè na'-kana' ka'dinto pas tadâ' tatangghâna, tadâ' bisa asolattaghi. Ta' endâ' kabbhi karna dâri sakèng rosagghâ kalakowanna. Samponna kol 10 malem, orèng Basrah tertidur lellap kabbhi, tèdung kalabân khusyuk, onèng-onèng, pas bâdâ sowara, sè sowara ka'dinto, "Ya ahlal Basrah," ma' ngoladhi sepeda kabbhi. "He orèng Basra, uhduru janazata awliya, waliyyun min awliyaillah." Mayu entar kabbhi dâ' ka tempaddhâ orèng wali. Mayu entar kabbhi dâ' ka kobhurrâ orèng wali. Mayu entar kabbhi dâ' ka janazana orèng wali. Takerjhât sè na'-kana' Basra kabbhi takerjhât. Sapa sè matè sè wali, yâ? Jhâ' rèng è dinna' rè molaè ri'-bâri' tadâ' carètana kèyaè matè. Adâ'. Èkèr-pèkkèr pas na'-kana' dâ-ngodâ rowa sè matè. Èsarè-èsarè, akhèrra pas mator dâ' ka kèyaè rajâ, dâ' ka olama. "Kèyaè, abdhina ka'dinto, kèyaè, saporana sabellumma bâdâ sowara malemma, kèyaè, bahwa abdhina èpakon entar ka rèng wali sè matè, ca'èpon. Pasèra ka'dinto, kèyaè?" Pas ajâwâb kèyaè ka'dinto. Napa jâwâbânna? "Lu, Cong, ko' ghi' ngènoma, Cong. Sala lapar ko' ta' ngakan sakalè, Cong. Ghellâ' molaè dâri acara, adhu, Cong, ta' ngakan, Na', è kobâna ta' ngakan. Dhâddhi mayu ghâllu ngènom, bismillahirrahmanirrahim. Ngèrèng èyatorè-yatorè. Napana sè atorna jhâ' dâ' napana? Huh, ya' polè, alhamdulillah, bâdâ jhâi. Hui. Manis, kana'? Sapa sè ghâbây? Sèra sè ghâbây? Hamidah. Mon ngonjhâng ghulâ polè, ghu'-lagghu' jhâ' nès-manès. Karna ghulâ ampon manis. Ayo, Ka, mayu, Ka, jhâ' èpakon paloco sareng Tan Fathol. Tan Fathol. Shallu ala Nabi Muhammad. Ponapa dhâbuna kèyaè? Oh iyâ, Cong. Engko' malemma kadâtengngan sowara kèya. Kèng pan marèn kadâtengngan sowara kèya, engko' pas mèmpè. Katemmo bân ta' na'-kana' dâ-ngodâ rowa, ternyata arèya kennengnganna tèngghi ajunanna Allah. Arèya waliyullah. Arèya tempaddhâ ghântengan bân jihèr. Jhâ' sakèngnga kantona. Engko' pas atanya, Cong. Langsung ngabâlâ, "Cong!" Ora na' ngejjhit kabbhi. Bân rè ma' pas bisana andi' pangkat tèngghi akarèya. Bân ma' bisa tèngghi pangkat pas abhâreng Rasulullah akadha rèya. Napa ca'èpon na', dâ'-kana' dâ-ngodâ ka'dinto? "Niltu hadhihil fadila bi ta'zimi maulidin nabi, bi ta'zimin nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Saporana, Kèyaè, abdhina lakar rosak, Kèyaè. Abdhina lakar bejjat, Kèyaè. Abdhina ka'dinto dheng-ladheng, Kèyaè. Abdhina rajâ dhusa, Kèyaè. Tapè è nalèkana bâdâ majlis, Kèyaè, abdhina ka'dinto nyèyappaghi, nyadhiyâ'aghi om-ro'om, Kèyaè, kaangghuy abdhina hadir, kaangghuy abdhina nyambhung atè dâ' ka Kanjeng Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dâri ka'dinto, alhamdulillah bâdâ majlis, alhamdulillah bâdâ tempat-tempat akadhi ka'dinto, berarti bâ'-abâ'na sadhâjâna ghu'-lagghu' bhâkal èkasareng sareng Kanjeng Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Karna saporana, manabi samangkèn pas tadâ' majlis, samangkèn tadâ' santrè, samangkèn tadâ' pesantren, pas kadhi ponapa sè nyambhungnga ka Rasulullah? Malarat. Lebbi lem lagi, lebbi-lebbi ojhâ nèka. Enten, mayu, mayu lanjut. Lebbi-lebbi kan mangkèn nèka osom TikTok, bhender. Media sosial napa sè tadâ'? Jhâ' dhâng-kadhâng kabhâr sè Kalimantan, orèng Kalimantanna ta' ngèdhing, orèng Kadur la ngèdhing kaadâ'. Bhender, bhender, bhender. Ri'-bâri'en bâdâ na'-kana' èpatè'è è Kalimantan Barat, Ketapang. Omor 3 taon. Gara-gara apa sè? Gara-gara na'-kana' dâ-ngodâ sè ka'dimma amaèn slot gara-gara HP. Pas kamma sè enga' ka Rasulullah. Bahaya zaman mangkèn, manabi tadâ'-tadâ' majlis, ya Allah, alhamdulillah, mayu Bu' ngèrèng-ngèrèng. Kamma ampon. Oh, molèya. Oh, èngghi, èngghi. Manabi nyosoè nyo'on bâ' ka'dissa' èngghi. Polana ghi' bhuru dân ghulâ acara saporan, saporan maghi syuting. Adhu, abâli, ya Allah. Posang. Oh, tinggal manabi pèlèmana ngèrèng. Bâdâ berkat, bâdâ berkat. Sobung. Oh, kana. Nah, la, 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 bayu toju', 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 toju'. Alhamdulillah, mon ta' bâdâ iyâ pangajiânna buru kabbhi rèya. Gara-gara HP, justru na'-kana' mon liburan saporana, saporana. Entar dâ' ka Pantai Slopeng, entar dâ' ka Siring, Talang Siring nè, è kanto nè. Ghulâ serrèng nemmonè, Bapa', ghulâ serrèng nemmonè, Ibu. Dhâng-kadhâng kamerana amit-amit ngangghuy iPhone, bahkan A360, sè ngamera ghu cokop sakalèyan tangghâ. Langsung paceppret sakalèyan, ceppret, èhapus. Anapa ollèna bâ' jhubâ' èko? Marèna èkapinda ka kanan, ka kiri nè, èceppret. Anapa ollèna? Ollèna bâ' jhubâ' èhapus kèya. Marèna èkapinda ka dâ'-adâ', ka dâ'-adâ', ceppret, salebew, salebew. Èhapus kèya. Anapa ollèna bâ' jhubâ' kèya? Anapa ma' jhubâ'? Jhâ' lakar orèng ajhubâ'. Shallu ala Nabi Muhammad. Bahkan na'-kana' TikTok samangkèn, masya Allah, ri'-bâri'na bâdâ rèng atanya, kadhi ponapa hokomma orèng ngonten neng TikTok sè hasèlla ka'dinto ompamana èdhâ'âr? Can ghulâ, tergantung kontenna. Bahkan bâdâ fatwa dâri Raden Kiai Haji Muhammad Thohir sebelum sèdhâ apidato neng Al-Mukri, manabi kontenna dakwah. Sè larana Raden Kiai Haji Hamid Amjad Tuampar nge-live, dakwah sè èdhâbuwâghi, Ustadz Abdus Somad, dakwah sè èdhâbuwâghi. Ka'dinto halalan thayyibah, bhâghus ollèna èdhâ'âr cè' bhâghus. Coma, kadhi ponapa manabi konten-konten sè jhubâ'? Akadhiyâ konten panjhennengngan, saporana, saporana, ta' nutup aurat. Mayu, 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 dâ' emma rèya paos, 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 paos. Bhender, bhender, bhender. Ta' ollè, haram hokom. Kadhi ponapa orèng manabi ompama neng è TikTok ka'dinto, dhâggi' pas sebbhârraghi. Ta' napa, ta' napa neng nèka. Pong-pong mangkèn nèka ghulâ abahas sakonè'. Sè ta' berhubungan, yang penting ma' pola manfaat. Kadhi ponapa hokomma orèng tamènta neng è TikTok? Dan ghulâ nèka kèng ta' apal, coma jelas bâdâ larangan orèng tamènta sè ka'dimma tamènta ka'dinto ongghu ta' bhâghus. Conto-conto, hadis Rasulullah bânnya', di antarana, "La yazalul abdu yas'alun nasa hatta ya'tiyallah azza wa jal yaumal qiyamah, wa ma ala wajhihi muz'atu lahmin." Ka'dinto sè adhâbu Abu Nu'aim, ka'dinto hadis sè riwayataghi jhughân sareng Abu Nu'aim Al-Asbahani è dâlem kètab Hilyatul Auliya'i wa Tabaqatul Asfiya'i. Ka'dinto èdhâbuwâghi bahwa manabi bâdâ orèng tamènta sè ka'dimma è TikTok ompamana, ka'dinto ta' bu-ambu lakar manossa ka'dinto, maka ghu'-lagghu' ketika Allah ka'dinto ngolatè, seakan-akan manossa ka'dinto ta' terolatè sama sakalè, ta' èpandang dâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anapa sabâb? Asabâb kalakowanna tamènta. Bân hokomma èperinci, maksud dâri bab ka'dinto, ka'dinto ulama. Mayu paseriusa ghâllu sakejjhâ'. Ulama adhâbu, maksud dâri hadis ka'dinto kadhi ponapa? Maksudul bab wa hadithihi an-nahyu 'anis su'al, wattafaqal ulama alaihi idza lam takun daruratun, wakhtalafa ashabuna fi mas'alatil qadir 'alal kasbi 'ala wajhain. Manabi ompamana kèng ghâbây kasab bi' orèng. Manabi ompamana panjhennengngan kèng akasab, akasab ka TikTok, saporan, saporan. Bâdâ orèng ta' ngakan mon bânnè karna TikTok tamènta. Lakar kasabhâ, maka ka'dinto bâdâ duwâ' pendapat, ca'èpon. Mon kèng darurat, bâdâ duwâ' pendapat. Mon kèng mampu panjhennengngan, maka wajib alako, mampu alako, hokomma haram. Manabi tamènta. Haram, paham ghi? Coma, bâdâ sè adhâbu, "Watsani halalun ma'al karahati bi tsalati syurutin." Sè nomer duwâ', orèng tamènta neng è TikTok otabâ tamènta neng è jhâlân ollè hokomma, tapè makro èkowa. Tapè kalabân sarat tello'an. Napa'an? Nomer sèttong, alla yudilla nafsahu, wa la yulihha fis su'ali, wa la yu'diyal mas'ul. Dhâddhi bâdâ sarat tello'an mon terro makrowa, dâri haram aobâ ka makro. Sè nomer sèttong, kodhu ta' ngèna'aghi ka abâ'na. Mon abâ'na mangèna tamènta, "Mayu, Ka', engko' ta' ngakan tello arè, mayu, yâ. Engko' ta' ngakan sama sakalè, dinna' rèng apa rèya, rèng apa, rèng apa ma' tadâ' mayu, dimma yâ topina, topina. Engko' ta' ollè sakalè moghâ lagghu' kèng bâghiyâ pakan embu', saporana embu' yâ ta' ngakan." Aro, ta' ollè. Anapa sabâb? Asabâb neng ka'dinto dâ' ka abâ'na ka'dinto maapes. Sè nomer duwâ', wa la yulihha fis su'al. Abâ'na ta' maksa kaangghuy mènta. Mon maksa, pas saka'dinto ompamana, "Dâmma orèng rè. Ma' pas tadâ' mayu, Bâ, ma' pas tadâ' dinna' dâ' rèng aberri' sakalè molaè ghu-lagghu. Pola kèng tadâ' rèng Islam sakalè, kapèr kabbhi ngara dinna' rèya." Kassa maksa, manabi maksa, berarti ka'dinto hokomma ta' ollè. Berarti harus ta' maksa. Antara laèn orèng nyarè amal masjid, pas èberri' polisi tèdung, otabâ èberri' dhâng-adhâng, ka'dinto hokomma haram. Paham, paham, ghi? Sè nomer tello', "Wala yu'adziyal mas'ul." Ta' ollè orèng ka'dinto nyakè'è dâ' ka orèng sè aberri'. Mon orèng sè aberri' pas ècella ompama, "Wah, ma' karo kèng aberri' bhunga, kèng ta' andi' polè, yâ bâ kakè bâ, ma' karo aberri' bhunga, bâ." Lè, haram, ta' ollè, karna nyakè'è atè. Mon orèng nyakè'è atè, maka ka'dinto hokomma ta' ollè, ampon, sebbhârraghi neng TikTok ta' pa-napa, ghi. Dhâddhi tello' syarat orèng mènta neng TikTok, ngemmes neng TikTok tello'. Nomer sèttong, sè pas bisa dhâddhi makro secara umum haram. Coma sè pas bisa dhâddhi makro kalabân tello' syarat. Kalabân ompama darurat bâdâ tello' syarat. Nomer sèttong, kabâdâna ta' maèna. Sè nomer duwâ', èngghi ka'dinto manabi manossa ka'dinto è nalèkana mènta ta' maksa. Sè nomer tello', ta' nyakè'è dâ' ka orèng sè èpènta. Paham, paham, ta' ghi? Mon kalowar dâri sè tello', ittifaq ulama haram dâri dhahir hadis ka'dinto. Ampon, ma' cora' serius kabbhi, cengeng kabbhi rèya. Terros èngghi, terros èngghi. Mangkèn tahun baru Islam. Èngghi ka'dinto bulân Januari tangghâl 1. Dhâggi' ka'dinto manabi neng è Jakarta, onèng Jakarta? Onèng? Masya Allah, manabi mangkèn kota-kota besar sè paju ka'dinto di antarana èngghi ka'dinto minuman nomer sèttong. Nomer duwâ', kondom. Èngghi ta' monè kanto neng Pamekasan, alhamdulillah aman kabbhi ta' èngghi. Èngghi sè aman, moghâ-moghâ parèngna salamet. Moghâ-moghâ panjhennengngan parèng dhâddhi orèng sukses kabbhi. Amin, Allahumma. Adhu, la ollè satengnga jam lanjut. Ayo. Ayo. Januari mangkèn mabâdâ acara, èngghi ka'dinto hub, èngghi ka'dinto rasa cinta ka Kanjeng Nabi. Rasa lebur ka Kanjeng Nabi. Sehingga majelis ka'dinto berdiri kaangghuy bâ'-abâ'ân, kaangghuy santrè tor jhughân masyarakat nyambhung dâ' ka Kanjeng Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadhi ponapa tandhâ nyambhung ka'dinto? Tandhâ cinta, tandhâ bâ'-abâ'ân nyambhung ka Rasulullah kadhi ponapa? Bâdâ'â. Bâdâ tandhâna. Ca'èpon ulama minimal bâdâ empa', bâdâ saponapa? Tandhâ lebur bân tandhâ nyambhung ka Rasulullah bâdâ saponapa? Lebur ka'dinto manabi dianalogikan dengan kata-kata ta' bisa. Conto-conto, engko' lebur ka kakè, ta' bisa rowa, palsu. Mangkana ghulâ aghâbây kata-kata saka'dinto, "Wahai perempuan, jangan pernah percaya terhadap kata-kata seorang laki-laki, karena kata-kata seorang laki-laki itu cinta palsu." Sebaliknya, santri putra, jangan pernah percaya terhadap tangisan seorang perempuan, karena tangisan seorang perempuan adalah tangisan buaya. Dhâddhi, mon santrè binè' telponan ka panjhennengngan, "Jhâ' engko' ta' alakè mon bânnè kakè, Mas." Pret, por kèla, pèdina'aghi bâliyân pondhuk, kok ta' ètemmo ngandung bân rèng laèn. Mon karo cinta ka manossa, move on. Kan bâdâ kata-kata kata rowa, "Al-uyun tansa ma ra'at, walakinnal qulub la tansa man uhib." Napa artèna? Mata bisa lupa terhadap apa yang pernah ia lihat, tetapi hati tidak akan pernah lupa terhadap apa yang pernah ia cinta. Menyala abangku. Dhâddhi cinta manabi ka rèng laèn, jhâ' jhâ' lakè abinè polè, binè abinè polè. Bener, bener. Gitu. Coba manabi ka Rasulullah, sambung ka Rasulullah, cintana kabbhi antara laèn cinta ka Rasulullah, mangkèn panjhennengngan akompol neng taon baru, è dâlem rangka istighasah, nyambungaghi ka Rasulullah, moga-moga bâ'-abâ' èkacintai sareng Rasulullah. Amin, Allahumma. Tandhâ cinta ka Rasulullah, ka'dinto bâdâ empa', bâdâ saponapa? Ini catet-catet diberi oleh saya, bâdâ saponapa? Nomor sèttong, tandhâ kaulâ kalabân panjhennengngan nyambung kalabân Rasulullah, èngghi ka'dinto lebur ka èlmona Rasulullah. Lebur ponapa? Lebur ponapa? "Innal anbiya'a lam yuwarrithu dinaran wala dirhaman, walakinnal anbiya'a warrathu al-ilm." Saongghuna Kanjeng Nabi, Saongghuna para anbiya ta' awarissaghi dhunnya bhunten, ta' awarissaghi emmas bhunten, ta' awarissaghi salaka bhunten. Bâ' pernah ngèdhing panjhennengngan dhâri bu-embu otabâ dhâri bângaseppo, sapèda motor, sapèda motor Rasulullah bâdâ? Bâdâ? Bâdâ. Bâ' pernah mèreng panjhennengngan bâdâ HP Rasulullah pamekasan? Bâdâ? Bâdâ. Tapè manabi èlmo, ka'dinto bâdâ, Kè Zubaidi. Mamangku pesantren tempat ka'dinto èlmona Rasulullah. Bahkan kaulâ kalabân panjhennengngan entar ka pangajiân, entar ngajhi dâ' ka tempat ka'dinto. Ta' lang-alang. Aduh, ya Allah, ya ampun, dari itu, ya. Ada engko' kala kabis, kan? Terros, èngghi, terros, èngghi. Kaulâ kalabân panjhennengngan, ca'èpon hadis ka'dinto, jhâ' sakèng atèngka' dhâri roma, satèngka'an, Bang. Maka kaulâ kalabân panjhennengngan padâ bân ibadah entar ka pangajiân padâ bân ibadah berarti mon du tèngka'an duta, tello tèngka'an tello ta, pa' tèngka'an, udah, Bu Nabi. Pas kadi ponapa manabi akadhi Louis Production? Pakadhi ponapa manabi akadhi YouTuber dhâri Pamekasan? Èko jhâu, jhâu nyatanya. Jhâu. Kena di bini, Bapak. Jhâu nih. Ghunjhur naranja, Bapak. Karena manabi tadâ' YouTube, sèra mani ngabulâ, sè ghulâ rèng tanè. Ghulâ asli, loh, asli. Anan rèng tanè. Bapak ghulâ ka'dinto, alhamdulillah, S3. SD kelas 3. Pas ngabulâ ka Syekhona Raden Kiai Haji Muhammad Tahir, tabâkka, Pak, 5 taon. Mon 14 taon, jadi ghulâ lambâ' kanto dhâri Ki Zubaidi ka'dinto. Lakar serrèng dhimin majhâlân kalender, dhâddhi sales. Mangkèn pas pidato. Engkon, mangkana ghulâ gratis, ta' pernah kejadian. Engkon, pokok bâdâ ustad, bâdâ mubaligh, ngarep cabisan, susah aja pokok. Bocah pidato, kalau ngarep cabisan, ya. Napa? Ajhâl aghâma. Haram, kok. Ini kan haramannya. Udah biasa, ya, begitu. Shallu ala Nabi Muhammad. Untuk kata-kata 14 taon, dhâddhi pan keluar, alhamdulillah, nyonjhung acara. Mami oleh sampai 26 hampir full. 26. 27, dia bâdâ sè, ya. Alhamdulillah. Ka'dinto merupakan guru. Jadi, panjhennengngan harus optimis. Ar-rijlu fis salah wal himmatu fis suraya. Kan Nabi Allah begitu, antara lain. Jadi, kenapa? Ghulâ bân panjhennengngan boleh menjadi orang dhisa, tapi ghulâ bân panjhennengngan ingat bahwa suatu saat nanti ghulâ bân panjhennengngan akan menjadi bintang kejora, akan menjadi masyarakat yang insya Allah menjadi orang sukses. Amin, Allahumma. Jiher, pasèra jiher? Beliau dhâri Kadur, orèng dhisa, ghuru na' mondhuk lèka. Bahkan ca'èpon orèng Jatè, bâri' ghulâ tapanggil Pamekasan. Dhâddhi, dhân ghulâ è nalèkana bhâk-tebhâk, pas langsung pèssè bâri' 500. Ghulâ ta' mèlo. Itu sih, alhamdulillah. Dhâddhi, ghulâ bân panjhennengngan harus punya cita-cita tinggi. Bahwa kaulâ kalabân panjhennengngan yang penting ajhâr èlmo aghâma, maka insya Allah kaulâ kalabân ajunan termasuk orèng sè sukses dhunnya kalabân akhèrat. Amin, Allahumma. Mon ta' mondhuk ka manggi, mon lambâ' bân ngajhi mosengan la dhâddhi kèyaè, mon lambâ' dhâddhi mosengan, mosengan jhâ' cocok. Mon lambâ' dhâddhi ustad, neng-enneng è lèhèr langghâr, bârâmana rajâ. Apa-napa sabâb? Sabâb lambâ' ka'dinto kabbhi èlmo, berhubungan kalabân èlmo. Coba, coba. Lambâ' sè terkenal Pasuruan bâdâ nyanyian ka'dinto. Cilik-cilik diwuru ngajhi, yèn wis ghedhe supaya ajhi. Ajhi ngono ono syarate, ojo eman marang duwite. Nah, apa artèna nèka? Cilik-cilik diwuru ngajhi, mayu mon kènè-kènè ajhâri ngajhi. Ojo eman marang cilik-cilik diwuru ngajhi, yèn wis ghedhe supaya ajhi, mon la rajâ sopajâ orèng dhâddhi orèng karaddhu ka ajunanèpon Allah. Kaangghuy dhâddhi orèng karaddhu ka Pangèran, èngghi ka'dinto èpon orèng towana èpakon jhâ' rè'-cerrè'. Dâpa' ka Madhurâ lagu nèka Abang Eka Yasin sakonè'. Dung indung kepala bingung. Hujan di Undip di sini mendung. Bapak ibu masuk berpondok. Lama-lama ibuku ngandung. Bukan pasalku. Ayo. Jadi, sè partama, lebur ka pendidikan, lebur ka pesantren, lebur ka ilmu, maka kaulâ kalabân panjhennengngan termasuk tandhâ sambung ka Kanjeng Gusti Nabi Muhammad. Amin, Allahumma. Amin. Sè nomor dua. Aduh. Boleh salam, boleh salam. Salam. Berapa? Berapa itu? Alhamdulillah, para mari. Saya coba, Ki. Iyâ, Mas, lagi Subaidi, kan? Udah lapar, Bu. Ora obu. Nèka sampè' kaulâ nèka, napa terros sampè' ka dokter? Apa salahnya, Bu? Tao nèka pèpakè kan ta' paham. Ente paham. Bâdâ, bâdâ. Ini kan lagi kayak ini, orang tak beli apa. Jadi, sè partama, ya, Bu, kain. Sè nomor dua. Tandhâ kaulâ bân panjhennengngan andi' ta'alluk, andi' ta'alluk. Asambung ka Kanjeng Ghustè Nabbhi Muhammad, èngghi ka'dinto nyambhungnga bâ'-abâ'â dâ' ka ponapa sè èpolè neng Isra Mi'raj Nabbhi Muhammad. Ponapa? Èngghi ka'dinto solat. Ponapa nyamana? Ponapa nyamana? Solat ka'dinto sambhungnga ommaddhâ Nabbhi Muhammad ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan neng hadis qudsi bâdâ dhâbu saka'dinto. "Al-'ahdu alladzi baini wa baina 'abdi as-shalah." Hubungan amo-temmona sèngko'. Coba, coba. Panjhennengngan mon amo-temmo bân parabân, na'-kana', na'-kana'. Raddhin, bâuna ro'om, glowing, pèpè-pèpè kalompa. Bibir suruh saloni. Pas lebur ka panjhennengngan, Ustaz Haq. "Mas, bolehkah saya kenalan?" Katemmo senneng ta' senneng? Panjhennengngan katemmo kalabân orèng binè' nyamana Ica Pamekasan. Pas nyapa panjhennengngan, "Mbak Ica." Pas langsung panjhennengngan, "Kamu, Haq, saya bangga ketemu kamu, Haq." Bhunga ta' bhunga? Kaulâ bân panjhennengngan asolat katemmo bân Allah, bhunga ta' bhunga? Apa sè bhunga? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Oh, la Isya. Bhender, èngghi? Lesso solat, èngghi? Lha, Allah sè adhâbu ma'na èngghi, "Wa innaha lakabiratun illa 'alal khasyi'in." Saongghuna solat rèya ka'dinto berrâ' kacobâli untuk orèng khosyo'. Coma bi' ulama ètafsir sè sengka, Isya bân Subuh. Sapa orèng? Terros èngghi, terros èngghi. Bahkan bâdâ carèta nèka. Bâdâ orèng, orèng biyasa. Orèng biyasa neng è Lamongan. Coma èkamanto waliyun min awliyaillah. Pasèra sè manto? Asmana Raden Rahmat. Pasèra asmana? Pasèra Raden Rahmat? Sunan Ampel. Amanto orèng biyasa, santrè biyasa. Anapa ma' pas bisa èkamanto? Ana' nangès polè. Nah, nah, anapa, anapa mon nyoso Wilson? Shallu ala Nabi Muhammad. Terros èngghi, terros èngghi. Ka'dinto èkamanto Sunan Ampel, bânnè ponapa? Karena solat dhâddhi istiqomah. Solat sè èdâ'wagi malolo sampè' ka lagu, mon tamba terkenal lagu nèka, dhâddhi ponapa? Ler iler, pernah onèng nèka? Ler iler, ler iler, tandurè osung iler, ta' ijo royo-royo. Ta' senggu temanten anyar, ta' senggu temanten anyar. Bocah aron. Bocah angon, bocah angon, pènè'no blimbing kuwi, lunyu-lunyu pènè'no, kanggo mbasuh dodot tiro, kanggo mbasuh dodot tiro. Napa artèna? La ilaha. Bâgiyân rèng matowa. Mayu abhâjâng kabbhi, abhâjâng, abhâjâng, abhâjâng. Asolat kabbhi. Mon asolat mon bisa ka masjid, ayo. Pasti bânnè gereja, saporana bânnè karo kèngèng. sèra, bingong kabbhi, maka masjid sè nolong. Masjid bhâkal dhâddhi tompa'an. Mon panjhennengngan berjamaah dhuhur, asar, maghrib, isya, subuh, maka neng barisan pertama. Mon panjhennengngan coma abhâjâng sa'-isya' malolo, maka neng barisan è budi. Mon panjhennengngan koroke abhâjâng Jumat, neng è budi sakola'an. Bânnya', bânnya', bânnya'. Enten, mon è kanto, sè bânnya' è bârâ', è bârâ'. È Sampang. È kanto nèka kan lebbi lambâ', ya. Terros èngghi, terros èngghi. Mayu abhâjâng kabbhi, mon abhâjâng, pakhusyuk padâ bân mantan anyar. Kadhi ponapa mantan anyar? Ta' tao, ya, ta' tao, tidak mau. Onèng mantan anyar panjhennengngan, Bapak, sè seppo. Enga' kadhi ponapa mantan anyar, Bapak? Kamma sè enga'. Jhâ' kèta' bâli bârâ', bâli tèmor, tèmor. 2.000 santrè rowa. Bâjâ angon, bâjâ angon, pèlè' no bibit kowe. Napa artèna? Mayu, mon andi' na'-kana' kènè' akadhi buru sè èmbhâng, ajhâri mayu, ajhâri asolat. Mon omor 7 taon, ya Rasulullah, mayu, ajhâri abhâjâng. Mon omor 10 taon ta' asolat, maka nèka èpakon tobi, tobi, oh ya, solat, solat, solat. Mon la omor 25, ya, lagi abdhina ta' solat. Nah, pon, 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 pon. Pon, pon, pon. Karena menunggu subuh, ngandhellaghi aèng, papanas. Masa tengah kan. Kan sapa sè mandi? Kebeli kopi. Makanya nyaman sekali, mata anak sebelah sorga. Jadi solat ini Anapa ma' bocah angon, bocah angon pèlè' no blimbing kowe? Ma' pas na'-kana' kènè' sè èconto'aghi blimbing kowe, ma' pas èpakon naè' blimbing. Ternyata sèttong-sèttongnga buwâ, apa bâdâ buwâ kan tadi? Ini apa bâdâ? Buwâ. Ayo, ma' pas marè kabbhi sakalè nonton. Nèka buwâ lagi. Buwâ napa nèka? Napa? Jeruk. Nèka buwâ napa? Nèka buwâ napa? Rambutan. Nèka buwâ napa? Jeruk. Nèka kan bucona moto kan? Onèng buco aja. Buco onèng. Ponco, ponco. Nah, coba lah bahasa Madura ini kan beda. Bahasa Sumenep beda, bahasa Pamekasan beda, bahasa Sampang beda, bahasa Bangkalan beda. Coma manabi Madura, ayo, coba, ya. Coma manabi Madura, cuma ngètèk, nèka mèk, nèka. Bro, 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 10.000 pasti. Mon Madura, bagian negeri, Sampang, Mekasan, Bangkalan, meskipun beda, ta' patè jauh. Contoh, contoh. Umpama panjhennengngan entar ka toko Mekasan, toko bangunan, pas tanya panjhennengngan, "Mas, mau beli kontol?" Èbelli kontol ka Sampang, èbelli kontol ka Bangkalan, èbelli kontol. Coma, Mon Madura swasta, Pasuruan, Probolinggo, Situbondo, Bondowoso, entar ka Banyuwangi, pas tanya, "Mau beli kontol?" Bhidhâ polè artèna. Makanya udah harus diingat-ingat lebih-lebih pas masuk YouTube tadi. Pon? Alhamdulillah. Tao kontol ini. Ayo, Pak, ayo, kita habis kan. Silakan, silakan. Mulai kada, mulai kada. Terus ini, terus ini. Konco! Dhâri sè anyama Blimbing nèka lèma'. Katès ta' sampè' lèma'. Buwâ sè laèn tao ta' lèma'. Nèka nè, rambutan. Maè koca' rambutan, nèko nèko sè jhâma' dhâri rambut. Mon sèttong, rambut, mufrad. Mon jhâma', rambutan. Wah, shallu ala Nabi Muhammad. Mon Blimbing lèma', berarti dhâri ponapa? Kor jhâ' adhingghâllaghi sholat sè lèma' bâkto, kabbhi bu-kabbhi bhâkal èkasareng Rasulullah. Amin, Allahumma. Apa orang lagi, abdhina rosak kèng sholat, abdhina. Abdhina ngèco' kèng sholat. korang dâri lèma' kocona. Bânnè kan bisa èghuna'aghi dâ' orèng sakalowarga, mon binèna kèrèmè. Kèrèmpè' sampè' kaseddhugghân dâ' kalangè. Bâdâ, yâ, bâdâ, bâdâ, bâdâ. Aduh, boktor ta' cokop. Terros, terros. Pagghun, pagghun lanjut. Sampè' bâkto. Makanya dântè'. Yâ, mon sè dântè', dântè', dântè' ta' rogi, Bu. Terros ini, terros ini. Lho, nèko mon binèna kèrèmè bisa ghâbây obat. Carana kadhi ponapa? Nyarè blimbing sè kocona ennem, otabâ kocona empa', maca'aghi shalawat tello kalè, "Shallallahu ala Muhammad, shallallahu ala Muhammad." Sèksèt pas dhâddhi tello', ènomaghi. Insyaallah sè binè' mon sakè', otabâ sè binè' kèrèmè, bârâs. Nah, iyâ, aku ta' bâgi mon kiyaè sadhâjâ. Nyaman mon jhâm mon iyâ. Kowe entar karo mau sing jhâm potè. Entar jhâm potè, jhâm poto. Dhâddhi, nèka bisa, kèng bâri' kaulâ maraktèkaghi ongghu ngabâlâ ka orèng. Bâh, èangghuy bi' orèng Bhângkalan. Nelpon ka kaulâ, "Ustaz, alhamdulillah, dhân kaulâ mangkèn nemmo blimbing sè kocona ennem. Sèttongnga kocona pètto', sèttongnga kocona korang dâri lèma', Ustaz, tello'." Oh, alhamdulillah, ngghi, sèk-sèk sareng panjhennengngan. Sèk-sèk ongghu, binèna kacèrèmè. Kalau jauh, marè ka'dinto èpon paghi' ènomaghi sampè' saminggu. Alhamdulillah, ta' bârâs. Nelpon ka kaulâ, "Assalamualaikum, Kiai." "Waalaikumsalam." "Pasèra èngghi?" "Dhân kaulâ dâri Bhângkalan, namèra sè èbâri' pangajiân ajunan sè ngondhâng ajunan." Oh, kaulâ la mangghâ, èngghi, èngghi. Tako' yundhâng polè, canakan. Jadi, terro yundhâng polè, tapi ternyata saporana, Kiai, abdhina ampon ngamallaghi ponapa sè èdhâbuwâ ajunan. Pagghun, Kiai, binè abdhina jhân kèrèmè. Langsung kaulâ bânnè Kiai, nèka sè pola sè ta' andi', pola kèng sala cara. Mungkin kadhi ponapa carana, Kiai? Nèka dhâ' nèka, manabi nèka pola ta' mandi, la maca'aghi shalawat, la èsèksèk, bahkan nèka bâdâ sè buco pètto', buco ennem, buco empa'. Carana nèka bisa saos, nyarè blimbing sè bârâmma. Mon binè teppa' gigi, pas kok teppa' gigi tolong. Ya, prank, guys. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Dhâddhi sè nomer 2, ta' pegghâ' asholat. Mon kakè panjhennengngan tadâ' alasan untuk asholat. Karena Rasulullah sè mi'raj dâ' ka langngè', sholat sè èjhâ'. Mon binè, oke, mon kèng alasan mèn, oke. Ta' ponapa. Kèng mon lakè' mèn, enjâ', ollè. Meskipun mèn, Ustaz, arowa mèn biyasa, pinter. Susah betul. Paham ini, paham ini? Ampon, sudah paham. Ampon, ampon. Lapar kok. Yo, jempol, seperti kampung. Pon, nomor tello', iyâ, kajâ. Tandhâ cinta, tandhâ nyambung ka abâ'na ka Rasulullah. Santrè ommaddhâ Nabi Muhammad ka Rasulullah, èngghi ka'dinto bânnya' maca shalawat. "Man shalla alayya mi'ata marrah, qadallahu laha mi'ata hajah, sab'ina minha lidunyahu, sab'ina minha li akhiratihi, wa thalathina minha lidunyahu." Sapa orèng sè maca shalawat 100 kalè, bânnya'-bânnya'. 100 kalè saarè, maka kaulâ bân panjhennengngan kabbhi hajat 100% sareng Allah bâdâ hajat kabbhi. Bahkan kaulâ lambâ' lèbur ka rèng binè', Bapak. Rèng Bandung. Tè' tendhâ'i. Entar ka Ki Mesri Adnan, ghuru viral, ka ghuru kon dia. Tahili shalawat. Bâdâ, ya, itu bâdâ, itu bâdâ. Nah, kata kok lagi kabbhi, kabbhi. Ongghu, ongghu. Porque Nabi beliau lagi, pas tak lagi nonton ini. Panti shalawat, panti luar biasa. Futur, tak usah maca laèn. Makin oleh Yusuf 11 kali itu nyabet. Tak mandi paling kan mati. Menikah, insya Allah mandi. Itu oleh Yusuf, mandi dia. Mun ta' anyabâ, matè. Kèng mon anyabâ, mandi. Kèng mon sè nèka baca 11 kali karo shalawat. Shalawat Nabi, kèng bâdâ jalan. Kèng mon bâkto ta' adâ', mayu, lanjut lagi. Panjhennengngan jujur ka santrè, bân arè bân malem maca shalawat. Ngèrèng maca shalawat sakejjhâ' ini. Sambungaghi atè. Bâdâ majlis mangkèn iku nangèng. Moga-moga kaulâ bân panjhennengngan tetep nyambung ka Rasulullah dari dunia sampai ke akhirat. Amin. Allahumma. Sallallahu ala Muhammad. Alaihi wasallam. Sallallahu ala Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Shalawat sè biyasa èmaos sareng Raden Kiai Haji Khalil As'ad bân sahafal ini. Dunyona untuk umat, umat Muhammad. Èpasalamet dhunnya akhèrat, dhunnya akhèrat. Sallallahu Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Kaulâ kalabân ajunan tandhâ nyambung ka Rasulullah, èngghi ka'dinto kaulâ kalabân panjhennengngan nyambung kalabân ponapa sè èkasennengngè Rasulullah. Ponapa? Di antarana lebur arèng-parèng. Lebur ponapa? Mon ca'na rèng Kadur sadhâka. Lebur ponapa? Neng è dhâlem kètab Bughyatul Mustarsyidin. Sadhâjâ palèng rajâ ghânjhârânna, ka'dinto ca'èpon ka ghuru, ka ghuru-ghuru pesantren, ka masyayikh-masyayikh, ka ghuru-ghuru ngajhi, ghuru-ghuru kampong, asatid-asatid, nèko la jhâ' ros-koros. Anapa sabâb? Èngghi pola kè masyarakat korang pèlang. Ta' kobâtèr manabi dâ' ka mubâdhi orèng Madhurâ ka'dinto pagghun ngormat, èlèbâri ka astana Madhurâ èngghi. Maka èlèbâri kan kaulâ kaonjhângan ka dhaèra bârâ', èlèbâri tanang nangès, ya Allah, nangès. Nyèyom ka dhân kaulâ. Jhâ' tako' kè marèng binè' dhâddhi. Marèng binè' sèyom yâ kaulâ bânnè nyèyom. Sapa rupana? Sèyom, kaulâ sèyom. Nangès, nangès. Nèko orèng nèko sè omor 70 taon. Binèna matè. Ustaz, ajunan jhâ' bhidhâ-bhidhâ man abinatu, moghâ-moghâ parèng lanjhâng omor, abdhina nyo'on barokana, èngghi, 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 èngghi. Lanjhâng omor, mangkèn sami kèngèng barokana ghulâ-ghulâ. Yâ, konten dulu. Nangès, masya Allah. Kadhiri aèng matana. Dhân kaulâ padâ nangès kèya. Bânnè ponapa, colo' roko'. Ta' kobâtèr manabi kèyaè-kèyaè di luar. Ta' kobâtèr manabi mobâdhi-mobâdhi. Takut. Ka'dinto cè' saèna. Ajunan hormat ka masyayikh-masyayikh. Saè. Aku enggak. Mai pamarè aku enggak kabbhi. Dhâddhi, apa-napa sabâb? Asabâb ka'dinto orèng soleh. Tapè sè kabânnya'an ka ghuru-ghuru ngajhi nè, sè bân ènthèng bhender èngghi. Ya Allah, manabi. Aku iki pengajian. Apa-napa sabâb dhâbuna Syekh Ali As-Sabuni? Neng tafsir Ayatul Ahkam, bahkan juga ècuplik neng kitab Rawa'i'ul Bayan èsebbhuttaghi, "Fa hifdhu qulubil masyayikh wa tarkul khilafi 'alaihim sababun lit-taraqqi 'alal matalibil 'aliyah." Dhinèng orèng sè ajâgâ parasaanna ustad, dhinèng orèng sè ajâgâ ghuruna, parasaanna ghuruna, atèna ghuruna èjâgâ, sababun lit-taraqqi 'alal matalibil 'aliyah. Dhâddhi sabâb kaangghuy tèngghina pangkat. Mon kaulâ kalabân panjhennengngan kèng mandhâr rajâ pangkat tèngghi pangkat kabbhi. Ta' padâ tèngghi pangkat, ana' poto bhâkal tèngghi. Mon ana' poto ta' tèngghi, maka kompoy. Mon bânnè kompoy, pèyo', mon bânnè pèyo', gerobak. Bhâkal molja, insyaallah. Apa napa sabâb? Asabâb ngastètè abâ', parhatèn abâ' ka ghuru. Dhâri ka'dinto, momentum tahun baru saat mangkèn. 2025 nèka kadhi ponapa? Bâ' abâ' dhâddhi muhasabah kaangghuy dhâddhi orèng sè lebbi bhendher, lebbi bhâghus dâ' ka ghuru, mandhâr-mandhâr bisa ngamalaghi kabbhi. Amin, Allahumma. Bahkan antara lain, Raden Rahmat sè pas amanto Sunan Drajat ghellâ', karna parhatèn dâ' ka masyayikh-masyayikh, dâ' ka ghuru-ghuru. Sampè' aghâbây nyanyian sakalè, nyanyiaghi lagi. Joko Bhante pernah mèreng. Mon sè omor 90, nèka ngambek ngapal kabbhi. Otabâ panjhennengngan sè lahir taon 80-an taon lalu. Joko Bhante laèn tel tela telo ayu lo, lupis mambu ayu bu, buka telo ayu lo, noko sabrang ayu brang, berangkat ngaji ayu ji, jimat rojo ayu jo, Joko Bhante. Ulo ilo, ulo ilo. Nah, apa artinya? Pernah mèreng aja, pernah mèreng aja. Apa diusung mangkèn? Mon lagu sè Katolika. Pepe, pepe, kalompang. Misem Madhurâ pola. Mon sè dhâjâ, Pak. Atè ancor, Ayo, baru sekali. Atè ancor cè' sarana, ngabâs dhika bân laènna, dhika narè sè samporna, sedang apa kalompa, akhirè ancor bân kastana. Ya. Sambut pengajian. Saudara Nabi Muhammad. Joko Pentil, Joko Pentil, Joko Pentil. Enggak ada yang sepeda kaki Joko Pentil, kan? Nah, apa arti Joko Pentil? Joko Pentil ini kan anak-anak ini. Anapa ma' èkoca' Joko Pentil? Karna na'-kana' lambâ' ka'dinto ta' kèra tèdung, mon ta' sambi amèng-amèng nyoso dâ' ka pentil embu'. Èngghi mon mangkèn osom TikTok, osom YouTube, osom napa nyamana snap video, osom sabhârâng nyatèllaghi la tèdung na'-kana'. Mon lambâ' ta' tèdung, mon ta' sambi nyoso dâ' ka pentil embu'. Mon la tobu' nyoso, sambi, dhâng-kadhâng mon lesso pagghun sè-pèssè'an, mèkkèr pentil embu' sè. Apa ini fakta? It's well. Sorry, my love. Serius, serius. Lambâ' ta' kèra tèdung mon ta' sambi dâ' è pèssè-pèssè. Adu, mon kadhâng sampè' jam 10 malem ta' tèdung, dâ' è pèssè lesso terro. Adu, ya Allah, musuh gue terro. Ta' kerja. Udah ta' kerja dia. Jangan mesti pèssè kènè', ya. Ma' satèya rajâ. Ijin di Bapak Sangot Somo. Teppa' ka Joko Pentong, ah. Bânnè Joko Pentil, ah. Napa artèna? Bhâghus artèna, ya, ghâghâ. Joko Pentil, ayu til, tila til, ayu na'-kana' ngènè. Ngèbâ tèla kabbhi ka ustad, ngèbâ tèla kabbhi ka ghuruna. Ayu lu lupis mambu. Mon bâdâ lupis, mon pès-pès. Mon ca'na rèng Probolinggo jhejjhek budhu, mon ca'na rèng Sumenep ri'-bâri' ghulâ koncèngan ka toko tèka, saka'dinto. Ngèrèng nadhâna. Mula ta' percaya. Ih, mon nadhâ biyasa. Ternyata nadhâ nèka pès-pès. Ayo, mon andi' pès-pès, atorraghi ka ghuru ngajhi. Ayu lu lupis mambu, ayu bubu ka tèno, ayu nongnong ka sabrang, ayu brang-brangkat ngajhi, mayu mon andi' nangka pabâddhâi, atorraghi ka ghuru ngajhina. Pak, ngajhi, ngajhi ponapa? Jimat Rojo. Ponapa Jimat Rojo? Èngghi ka'dinto Al-Qur'an. Mangkana lambâ' ka'dinto barokah orèng odi', barokah luar biasa. Mon mangkèn pangajiân di mana-mana, mon lambâ' tadâ', tapè barokah kaodi'na apa-napa, ghi' nangghung bâkal ghuru ngajhi. Sapa dâpa' ka kadhung lagu nèka pakè kapola, èpajhubâ ka di mana-napa? Tèkos jhulè. Ayo, ayo. Apa, apa? Tèkos jhulè, ayo, dek. Ayo, lan. Ayo, lan. Ampon, ampon. Terros, terros ini. Saponapa? Sajjhâm. Ampon, ampon. Jadi sebagai kesimpulan, bâdâ empa' ini, taon bâru sa'at mangkèn kadi ponapa kaulâ bân panjhennengngan nyambhung ka Rasulullah. Tandhâ sambungan bâdâ empa'. Yang pertama, lebur ka èl-, sè nomer dua, ta' ninggalaghi sholat sè lèma' bâk-, sè nomer tello', nè'-sakonè' maca sholat, sè nomer empa', èdhi ka'dinto serrèng arèng langkong-langkong ka ghuna. Sè onèng bâgiân dina, beres. Sè empa', sè empa', sebbhut duwâ' bhâi. Nah, bâdâ kè, bâdâ kè, bâdâ kè, bâdâ kè. Allahumma shalli ala Muhammad. Pasèra asmana? Dipanggil? Bella. Ampun, kita bersama. Bella, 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 Bella. Dari ka'dimma, Bella? Dari Bengkes. Bengkes, ya Allah. Bengkes manabi ca'èpon orèng bilâ', bârâ' bilâ'. Cacak. Kèng mon dhisa Madhurâ nèka bhidhâ. Bâdâ daerah, èto mon adhân ghulâ kènto lèlè. Ontong ini air putih. È tèmor bâdâ daerah nyamana korè. Mon Mekkah Senteng. Gè, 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 mon Mekkah Senteng, bâdâ daerah nyamana Tampoju, gè, gè. Mon Sumedang enten, bâdâ daerah CPC Tanjung Gunung, CPC Tanjung Gunung, sampai di kene. Oh, Bella, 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 Bella. Napa'an Bella, tandhâ abâ' kènto nyambhung ka Rasulullah, nyambhung ka Rasulullah. Sè nomer sèttong, lebur dâ' èlmona Rasulullah. Nomer dua. Sè nomer dua, taghu-taghu asholat. Nomer dua, nomer tello'. Sè nomer tello', pabânnya' maca sholawat. Nomer empa'. Lebur arèng-parèng. Lebbi-lebbi. Ngètèk. Arèya bâdâ ètèk buru bâdâ kita semua. Arèya ngètèk ini kita. Sadhâka. Bener, bener, bener. Lebbi-lebbi kan, ya? Ka ghuru ngajhi. Nah, ini kalau ghuru ngajhi, sudah ini lebbi belakang aja ngajhi. Oke, kami lagi ya. Terros, terros. Ampon, ampon. Ayo, sabar-sabar, kita, kita, kita. Aduh. Diberi besar, apa kata kami? Aduh. Ini apa? Ini tuh apa? Kalau kamu rahasia negara. Aduh. Nèka berarti tahu. Nèka essèna 10 juta korang. Nèka atorraghi nyo'on sapora. Sènga' mon teppa' ka cabisân kabâli lagi. Wuh, tangan ka reca, oh. Mandhâr parèngna barokah manfaat. Mandhâr parèngna padâ tekka hajat. Mandhâr parèngna dhâddhi orèng molja. Tahun baru samangkèn, alhamdulillah, pagghun è tempat ibadah, tempat ka'dinto. Moga-moga pesantren ka'dinto tambah rajâ, tambah jaya, tambah rajâ, tambah barokah. Amin, Allahumma. Saka'dinto pamator. Ibu. Aku bisa buka, berada di situ. Terus doa ya, kok. Ini kan, saka'dinto pamator. Jika ada sumur di ladang, boleh saya menumpang mandi. Jika ada janda kembang, boleh saya menikah di sini. Uhuy, kok. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.